Me voy a meter en ella. ¡Ay! ¡Ay! Quedé pura tierra. Y una selvita muy linda. Creo que ya vengo. Se ve ricuro. ¡Qué rica! Ay, ¿qué otra que me toque sobrevivir aquí? Oh, un lago. Por ahí. Está por allá. ¿Lo ves? ¿Lo ves? ¡Ay! Un lago. Me toca meterme ahí. Pero tengo que sobrevivir. ¿Qué es eso de ahí? ¡Ay, un gatito! Creo que me he todo dañado y me dañaron ¿cómo se decía? En el... ¿Cómo voy a sobrevivir aquí? A ver, porque acá tengo una botella de Fanta. Sí, no sé dónde la traje, pero es una botella de Fanta. Y también me traje un spray. Bueno, en realidad una guaraná. Sí, es así. Bueno, tengo dos cosas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. ¡Ah! Ta, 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 tararara, da, da, ta, ta, ta. Uga, uga, uga. ¿Cómo hacían los Alexa? ¿Cómo hacían los cavernícolas antes? Uga, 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 uga. Agu, uga. Agu, uga. Agu, uga, uga. Entonces voy a decir uga, uga. Uga, uga. Uga, uga. Uga, uga. Este video va a durar 11 minutos. ¿En serio? ¡Ah! Son esas luces. ¡Oh! ¡Tremendas luces! ¡Oh! ¡Tremenda piscina! ¡Oh, ya! ¡Tremenda piscina! Bueno, en realidad es un lago, pero le digo piscina porque tiene agua. Y todo lo que tiene agua le digo piscina. ¡Ah! Hola, soy el Gatupeta Caricato. Y me tengo que ir viajando de este... ¿Cómo lo diría? De este... De este... ¿Cómo lo diría? Esta selva, ese bosque, ay, no sé. Es selva. Sí, porque... Bueno, tengo que hacer pis, así que espera un momentico. Subiendo las escaleras. Subiendo las escaleras.